Адэкӏэ сыт жиӏа? Мыри жыдоӏэ, Аллаху Тэхьэлам Ибрэхьим алейхи сэлам фӏыщэу къилъэгъуащ, Мусэ алейхи сэлами ипэжыпӏэкӏэ къепсэлъащ, жыдоӏэ ар ди фӏэщ хъууэ, икӏи дгъэпэжу, икӏи къабыл тщӏыуэ. Аращ абы нэс. Мыри ди гьэкъидэм щыщ жиӏэурэ Ахьлу Суннэ уал Джэмаам мы ди фӏэщ хъуныр. Сыт Аллаху Тэхьэлам Ибрэхьим теухуауэ Ибрэхьим алейхи сэлам адрейхэр зэримылъэгъуам хуэдэу ар къызэрилъэгъуар, адрейхэм зэримыпсэлъам хуэдэу Мусэ алейхи сэлами къызэрипсэлъар жиӏэкӏэ. Ари гьэкъидэм хыдогъэхьэ. Щӏыхигъэхьар, къыщӏыхигъэщар аргуэру а жытӏэ хабзэра мыбы теухуауэ мыуэдукъым зэрыщытыр жызыӏа гуэр щыӏэщи ара? Мыр Къурӏэным ит, Къурӏэным мыбы нэмыщӏи нэгъуэщӏ куэди ит, ауэ Къурӏэным ит псор гьэкъидэм щыщ жаӏэу къыхагъэщкъым щӏэныгъэлӏхэм. Атӏэ нэхъ зытракъузэр Къурӏэным щыщу нэгъуэщӏ гуэр кърагъэкӏыну е щымыщ хуэдэу цӏыхухэм къыгурагъэӏуэну зи ужь ихьа упщӏэхэра. Мис мыри ауэдэ дыдэ. Аллаху Тэхьэлам мис ауэдэу зыгуэр фӏыуэ илъагъуну е зы Аллаху Тэхьэлэр фӏыуэ плъагъуну жыхуиӏэр, мис ар щыӏэн хуейкъым ауэдэ гупсысэ, ауэдэ фӏэщхъуныгъэ диӏэ хъунукъым жызыӏэу, ар къэзыпсэлъ щыӏэ. Ар къэзыпсэлъ щыӏэри, дэ абы и жэуап гуэр диӏэн хуей. И жэуапри къыщыкӏуа Къурӏэнми ара абы и жэуапыр. Ауэ ахэр зытешыныхьа, ауэдэ шынагъэ дэ дыдеж щыӏэ, ахэр зытешыныхьар сыт? Зытешыныхьар Аллаху Тэхьэлэ фӏыуэ зыгуэр елъагъу жыпӏэу щытмэ, къигъэщӏахэм ебгъэщхьа мэхъу, къигъэщӏахэм я дей къепхьэха мэхъу. И ӏуэхущӏэкӏэкӏэ, и ӏуэхущӏафэкӏэ жаӏэу ара а щӏыжаӏэр икӏи ауэдэ дэ дигу къэкӏыххэкъым. Атӏэ Аллаху Тэхьэлэм и лъагъуныгъэр езым къызэрезэгъыжым хуэдэ лъагъуныгъэ дэ езым дэ дигукӏэ къэкӏ ди гум илъ а зыхэтщӏэм хуэмыдэу дауикӏи ар абы хуэдэнкӏэ ӏэмал иӏэкъым. Ауэдэ дыдэу мыдрей псалъэухари Мусэ алейхи сэлам къызэрепсэлъар Аллаху Тэхьэлэр. Ар икӏи мис а ӏуэхушхуэ къызэрахахэм ящыщщ Аллаху Тэхьэлэр псалъэу жыпӏэ хъунукъым, псалъэу жыпӏэу щытмэ ар цӏыхум ебгъэщхьа хъунущ. Ар икӏи абы зэ зы тӏэкӏу къытехъукӏыжым, зэ зы тӏэкӏу къытехъукӏыжурэ ӏуэхур куу ящӏри, мис а Аллаху Тэхьэлэм и псалъэ жиӏэр ар щхьэхуэу щыӏэ гуэру, а къигъэщӏахэм щыщ гуэру, Къурӏэныр къэгъэщӏауэ, ар къэмыгъэщӏауэ жыпӏэу щытмэ, уэ угъуэщауэ, уэ къэралым бий ухуэхъуауэ, мис апхуэдэу яукъуэдий ухъуауэ щыта. Ара къыщӏыхигъэщыр аль-Муатазилэхэм я бгъэдыхьэкӏэ дэ диӏэкъым, жиӏэурэ Ахьлу Суннэ уал Джамаа. Инна Аллаха аттахаза Ибрахима халила. Аллаху Тэхьэлам Ибрахим халилу къилъытащ. Халилыр фӏыуэ къилъэгъуам къищынэмыщӏауэ фӏы дыдэу къилъэгъуара, фӏы дыдэу къилъэгъуауэрэ цӏыхухэм я дей къапщу щытмэ, ар зиӏысыр цӏыхум и гум хыхьэпу, кӏуэцӏрыкӏыпу щыщыпэ хъууэ мис апхуэдэ лъагъуныгъэра, ауэдэ абы хуэдэу илъагъу зыри щымыӏэу, абы пищӏын, абы пигъэувын зыри щымыӏэу, абы и лъагъуныгъэм нэгъуэщӏ лъагъуныгъэхэр псори лъэныкъуэ иригъэзауэ, псори и гум кърихуауэ, мис апхуэдэ лъагъуныгъэра аль-хуллэ жиӏэр. Мис апхуэдэу Аллаху Тэхьэлэ Ибрэхьимыр къилъэгъуа, езы Ибрэхьимми алейхи сэлам Аллаху Тэхьэлэр илъэгъуа. Мис ара аль-хуллэ жыхуаӏэр. Ауэ Ибрэхьим алейхи сэлам и закъуэкъым апхуэдэ кӏэ къызыхуэупсар. Атӏэ хэт иджыри икӏи? Бегъымбарым, дэ ди бегъымбарым алейхи сэлату уэсселамми теухуауэ къыхощыж ар. Ауэдэу къыхуэупсауэ, ауэдэ лъагъуныгъэкӏэ езыри ауэдэ дыдэу Аллаху Тэхьэлэ сэ сыбгъэдэтщ жиӏэу, мис ауэдэу къыхощ. Сэ ауэдэ лъагъуныгъэ мы дунейм цӏыху. Дунейм тет цӏыхухэм ящыщ зыгуэрым хузиӏэ хъунукъым, ауэдэ лъагъуныгъэкӏэ зыгуэр гъунэгъу къэсщӏынтэмэ, Абу Бэкр, радиаллаху анху, ар къэсщӏынт жиӏауэ щыӏэ, ауэ апхуэдэ зыми дэзгуэшыну сыхуиткъым, жеӏэрикӏ. Аращи, Ибрэхьим алейхьиссалами, бегъымбар ди бегъымбарми алейхьиссалату уэсселами яӏа ауэдэ фӏыгъуэ Аллаху Тэхьэлам къабгъэдилъхьауэ щыта, ауэ Ибрэхьим япэ ища абы теухуауэ, япэ зэрищам щхьэ нэхъ къыхэгъэщыпхъэу къыщӏэкӏын. Ибрэхьим алейхьиссалам щыжиӏэкӏэ, мыбдежым дей зэрыжытӏауэ мы ӏуэхур къыщӏыхигъэщыр Ибрэхьим щхьэкӏэӏымэ, атӏэ муӏтезилэхэм къыхалъхьар зэрымыпэжыр къыхигъэщурэ, ауэ дэ ар щхьэусыгъуэ зыхэтщӏу тӏэкӏу Ибрэхьим алейхьиссалам тепсэлъыхьми лей хъунукъым, ара? Дэ ди диным занщӏэу къепхыжауэ, ди диным дэнэ дежи къыщыхэщу апхуэдэу щытщ Ибрэхьим алейхьиссаламыр. Ар акъидэ ӏуэху щрырет, ар фикъ ӏуэхуу щрырет. Акъидэмкӏэ Ибрэхьим алейхьиссалам депхауэ, ар зытета Алыхьым и гъэзэкъуэныгъэм и тэухьидым депхауэ мис апхуэдэу щытт, апхуэдэу къыхощ. Фикъкӏи зи абы и депхащ куэдкӏэ, мис а хьэжым и ӏуэхур Ибрэхьим алейхьиссалам мыкӏэ къурмэныр аращ. Нэгъуэщӏи, нэгъуэщӏи сэ Ибрэхьим алейхьиссалам дей къыщежьауэ, иужькӏэ алейхьиссалату уэсселам ар къигъэщӏэрэщӏэжауэ мис апхуэдэу щытщ. Ибрэхьим алейхьиссаламыр бегъымбархэм я адэщ жаӏэ. Абы щытмэ, абы куэди къытехъукӏыжа абы и лъэпкъым. Ибрэхьим, уеблэмэ Ибрэхьим дей къыщыщӏэдзауэ, Мухьэммэд саллаллаху алейхи вассалам дей къэсыжу, бегъымбару Аллаху Тэхьэлам къигъэкӏуар, къызыхэкӏар абы и бынхэра, нэгъуэщӏым зыми къыхэкӏакъым, икӏи къыхэкӏынукъым. Ара? Мухьэммэд саллаллаху алейхи вассалам иужькӏэ бегъымбар щыщымыӏэжынукӏэ, нэгъуэщӏ лъэпкъым къыхэкӏыу бегъымбар мы дунейм къытемыхьэну ара? Мис апхуэдэу абыкӏэ къыхуэупса Аллаху Тэхьэлар Ибрэхьим алейхьиссалам. Дэнэ езыр щыпсэууэ щытар Ибрэхьим? А? Къыщыхъуа дэнэ дунейм къыщытехьар? Дунейм къыщытехьар Ирак жыхуаӏэра. Мис абы дунейм къыщытехьа иужькӏэ абы икӏри Шам кӏуа, абы икӏри Мысырым кӏуа, абы икӏри икӏи Мэкки кӏуа. Мис апхуэдэу куэд, куэдым нэсауэ щытщ щхьэусыгъуэ зыбжанэ теухуауэ. И цӏэм и къэпсэлъыкӏэр дэ нэхъ тщӏэр Ибрахим, Къурӏэнми зэритыр ауэдэу. Ауэ езы хьэрыпыбзэ дыдэм икӏи мис мыхуэдэу икӏи къапсэлъ жауэ щӏэныгъэлӏхэм къыхагъэщ, уеблэмэ Къурӏэнми ауэдэ зы еджэкӏэ гуэр зиӏи щыӏэщ. Ибрахам жиӏэу, Ибрахам жиӏэу. Нэгъуэщӏуи хьэрыпыбзэм хэтщ Ибрахим жиӏэу. Мис иджыту зэрыжаӏэм ещхь. А? Ауэ хьэ, хьэ, Ибрахим жиӏэу. Ар хьэрыпыбзэм, ауэ нэгъуэщӏыбзэхэм нэгъуэщӏу хэтщ ар. Дэ дыдей Ибрахимыр хьэрыпыбзэм зэрыхэтым хуэдэу къэсат, ара? Ауэ дэ зэблэтша, зэблэтхуа, ара? Зэкӏэ хэднэжакъым Ибрахим. Лӏо Ибрахим ящӏа? А? Ибрахимыр Ибрэ ящӏа, Ибрэр Ибрашкэ ящӏа, дауэ сыт ящӏа? Зэуэдэрэ дриджэгурэ, мис а бегъымбарым и цӏэ дахэр а пщӏэ, пщӏэшхуэ зыхэлъын хуейр, ауэдэ цӏэ зезыхьэм абы сыхуэфэщэжу, а бегъымбарым сыхуэфэщэжу мис ауэдэу си дуней тетыкӏэ щызгъэтынщ жиӏэу мис ауэдэу щытын хуейт, ауэ ауэдэрэ дриджэгуу щыту щытмэ, ар къимыкӏыжу хъуну. Ауэдэ дыдэ дэ ди бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам и цӏэм теухуауэ дызыхуэсакъыжын хуей. Ибрахим алейхи сэлам и бынхэм къахэкӏауэ хэт бегъымбару щыӏа? Хэт сымэ пщӏэр? Исмаил. Исхьакъ. Якъубыр езым и бын, хьэмэрэ и быным и быныж. Дэ Исхьакъ и къуэра. Нэгъуэщӏ хэт? Юсуф. Иджыри хэт? А? Ага. Зи Къурӏэным бегъымбару фызэрихьэлӏэу хъуа и процент бгъущӏыр абы и бынхьэра мыкӏи укъекӏуэтэхымэ Мусэ, Исэ, Мухьэммэд саллаллаху алейхи вассалам. Нэхъыбэр къызытехъукӏыжар Ибрахим и къуэу Исхьакъра. Ауэ бегъымбар алейхи салату вассалам къызыхэкӏыжар Ибрахим и къуэу Исмаилра. Исмаилра. Ибрахим алейхиссалам и хъыбар куэду Къурӏэным къыхощ езым и лъэпкъэгъухэм зэрахущыту щыта, зэрепсалъэу щытахэр жиӏэу, езым и адэ дыдэри дэ и лъэпкъэгъухэм ящыщу уеблэмэ мис а тхьэ нэпцӏ жыхуаӏэхэр ищӏурэ ищу зэуэду щыта. Мис абы щхьа зэхуакум къекӏуэкӏа псалъэмакъыр Къурӏэным итщ. Нэгъуэщӏу Ибрахим алейхиссалам теухуауэ Шамым зэрыкӏуар, Шамым икӏыу дэ Шамым ар кӏуэн щӏэхъуар, мис а псалъэмакъ я зэхуакум къыдэхъуу, уеблэмэ мафӏэм хадзэу. Мис абы иужькӏэ, абы къелъа иужькӏэ Шамым ӏэпхъуауэ щыта, Шамым икӏри икӏи Мысырым кӏуауэ щыта, абы здэкӏуам абдежым дей и щхьэгъусэ Сарэ жыхуиӏэр и гъусэу абдежым дей къэхъуахэми фыщыгъуазэ. Иужькӏэ ар зэхэкӏа иужькӏэ а Сарэм Хаджэр жерикӏи, а Фирхьэун абыкӏэ щыӏэм Хаджэркӏэ къыхуэупсауэ щыта. Ибрахимрэ Сарэрэ бын къахуэхъутэкъыми, абы теухуауэ Сарэм мо Хаджэрыр къригъэшауэ щыта, къригъашэри сабий къахуэхъуа, сабийм хэт фӏища, Исмаил фӏища, ауэдэу хуэупса щхьэкӏэ, мо сабий къэхъуу. ӏуэхур абы щынэсым щыгъуэ абы къытригъэхьэжауэ, абы къигъэгубжьыжауэ щыта Сарэр. Мис ар и гум темыхуэу, и псэм темыхуэу, сэ мыхэр лъэныкъуэ тӏэкӏу егъэз зэгъусэу дызэдэпсэуфынукъым, жерикӏи Ибрахим алейхиссалам Хаджэрри и щӏалэри и гъусэу Мэккэ ишэри абдежым дей къыщигъэнауэ щыта. А Мэккэ зыдэсым абдей къекӏуэкӏахэми дыщыгъуазэ, Исмаил абдей здэщыӏэм Йемен лъэныкъуэмкӏэ къикӏауэ Джурхум жерикӏи хьэрып, хьэрып лъэпкъ, мис апхуэдэу абдежым дей мо псыр къыщӏэжауэ абдей псэупӏэ зэрыщыхъунум щалъагъум Исмаил къелъэӏухэри мыбдей дэрикӏи дыщыгъэпсэу уи гъусэу жарикӏи абдежым дей къыщетӏысхауэ щыта, абыхэм ящыщ къишауэ щыта Исмаил алейхиссалам. Абдей къыщекӏуэкӏахэм щыщщ мис а Исмаил алейхиссалам къурмэным теухуауэ Аллаху Теалэм Ибрахим унафэ къызэрыхуищӏар. Мис иджысту нобэ зэредгъэжьар абы и щхьэусыгъуэу жаӏэ. Аллаху Теалэм Ибрахим алейхиссаламыр фӏы дыдэу къилъэгъуат. Езы Ибрахим алейхиссалам мис апхуэдэу Аллаху Теалэ фӏыуэ илъэгъуауэ, мис апхуэдэу щыту сабийр къахуэхъуауэ щыта. Сабий къахуэхъуар ари фӏыуэ илъагъут. Ибрахим алейхиссалами лъагъуныгъитӏыр тӏэ зым нэхърэ нэхъ адрейр нэхъыбэу щытыну ара, зэхуэдэнкӏэ ӏэмал иӏэкъым. Аллаху Теалэм игъэунэхуну мурад ищӏа хэт и лъагъуныгъэр япэ иригъэщми. Мис апхуэдэу унафэ къыхуищӏри, иужькӏэ къурмэнкӏэ зэблидзыжауэ щыта. Абдежым дей Аллаху Теалэм и унэр, Каабэр, Исмаил и гъусэу зэрищӏар икӏи. Ауэ щӏэныгъэлӏхэм зэрыжаӏэмкӏэ, а щыӏар къигъэщӏэрэщӏэжауэра Ибрахим алейхиссалам хэгъуэщэжауэ. щытти, ар къыхигъэщыжри, унэу Аллаху Теалэм и унэр дрищӏеяуэ щыта. Мис абдей къыщыщӏэдзауэ хьэж ящӏыну цӏыхухэм икӏи хъыбар яхэгъэӏуэ жэрикӏи, абдей щыщӏэдзауэ хьэжым и ӏуэхур къокӏуэкӏ. Мыкӏи мыдрей Исхьакъ теухуауэ икӏи ар хэт зи къуэр и щхьэгъусэхэм щыщу? Сарэм. Сарэм ар къыхуэхъужауэ щыта я ныбжь хэкӏуэтауэ. И сыфэт теухуауэ Ибрахьим алейхьиссэлам жиӏэст алейхьиссалату уэсселам. Бегъымбархэр сагъэлъэгъуати, жиӏа Мусэ алейхьиссэламыр Шэнуӏэ лъэпкъым ящыщ цӏыхухэм, абыхэм я цӏыхухэм ещхьт, жиӏа Шэнуӏэр Йемен лъэныкъуэмкӏэ щыӏэ лъэпкъ. Исэ алейхьиссэламыр сагъэлъэгъуат, слъэгъуати, абы нэхъыбэ дыдэ езгъэщхьар Уруэ ибн Масӏуд, жиӏа. Ибрахьим алейхьиссэламыр щыслъагъум, абы нэхъыбэ дыдэ езгъэщхьар хэт? А? Ауэдэкъым зэрыжиӏар. Фи ныбжьэгъуращ, жиӏа. Жыхуиӏэр хэт? Езыра. Ибрахьим алейхьиссэлам Исра Миӏраджым щыгъуэ дэн деж щилъэгъуауэ щытар? Сыт хуэдэ уафэра? Ебланэ уафэм дей щилъэгъуа? Дауэдэу зэрилъэгъуар? Каӏбэм егъэщӏауэ. Ауэ сыт хуэдэ Каӏбэ? Уафэмкӏэ щыӏэ Каӏбэра? Ебланэ уафэм Аль-Бейтул Ма'мур жыхуиӏэм егъэщӏауэ. Щыскӏи. Къемэт махуэм япэ дыдэ яхуэпэнур Ибрэхьим алейхьиссэламращ жери къыхощыж. Лӏо абы и щхьэусыгъуэ фи гугъэ? А? Мафӏэм сыт? Абырэ абырэ сыт зэхуэӏуэхур-тӏэ? Хуэдэ зэщхьын хуейӏэ? Сыт жа? А? Дэ мис ауэдэ гуэр къыхощ, ауэдэм и дейдэ тезыр зытралъхьэнур ауэдэу яупцӏэн хабзэ. Мис абы папщӏэ Аллаху Теала хуэупсэжыну ща къемэт махуэм. Языныкъуэхэм Ибрэхьим алейхьиссэлам хуэдэу тхьэшынагъэ зыхэлъа япэми иужькӏи щыӏэкъыми, мис а тхьэшынагъэм къыхэкӏкӏэ къемэт махуэм Ар сыт иӏыскӏи мыукӏытэжын хуэдэу, мис апхуэдэу псом япэ ирагъэщынущ жаӏэ. Япэ дыдэ сируал щызытӏэгъар Ибрэхьим алейхьиссэламращи, аращ апхуэдэу кӏэ къыщӏыхуэупсэжыну жызыӏаи щыӏэ. Сируалыр сыт? Сируалыр гъуэншэджра? Абы къикӏыр абы ипэкӏэ гъуэншэдж ящыгъыу щымытауэра? Тӏэ сыт ящыгъыу щыта? А? А? Изар хуэдэу дэ халат хуэдэу мис апхуэдэ гуэр ящыгъауэра? طيب. Ара Ибрэхьим алейхьиссэлам теухуауэ тӏэкӏу дигу къэдгъэкӏыжауэра?